A si kalekale maḓuvhani o fhiraho ro pembelela ṅwaha muswa. Zwino kanzhi ṅwaha u tshi thoma wa wana hu na vhathu vhane vha dzhenwa nga nḓaḓo kana vha sumbedza vha si na pulane ya uri vha nga khwinisa hani vhutshilo havho kha ṅwaha muswa. Huṅwe wa wana muthu o no laṱa na fulufhelo vhutshiloni. Vhathu vho raloho, mbekanyamushumo ya madekwana ṋamusi ya u ranga na ṅwaha muswa yo itelwa vhenevho. Ndi madekwana a ri tsha ri ṅwaha muswa wavhuḓi kha vhone. Tshigwada tshoṱhe tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani tshi khou vha tamela mashudu mavhuya a uno ṅwaha ri tshi ri uno ṅwaha nga zwi vha nakelevho. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhode. Musi ri sathu dzhena vhudzivhani ha fhungo ḽa ṋamusi, nga ri thoma u livha kha milaedza ya vhaṅwe vha vhadzulapo nga ha zwithu zwine vha tama u zwi swikelela kha uno ṅwaha muswa wa gidimbili fumbili rathi. Lutamo lwanga lwa ṅwaha wa 2026 ndi u ḓiwana ndo fara setifikheithi tsha Nibosha International kana Semtrack nahone ndo tshi panga kha dzangano ḽa Siosha uri ndi kone u wana thendelo ya u shuma ngatsho huṅwe na huṅwe zwo leluwa. Fhulufhelo ḽashu ḽihulwane ndi ḽa uri kha ṅwaha hounoni ri vhone zwihulwane zwine Mudzimu a ḓo vha a tshi khou zwi ita ngauri Mudzimu hounoni ndi Mudzimu wa dzi phaṱhutshedzo. Ri khou rabela kha Mudzimu uri Mudzimu a tonde a fhaṱutshedze ngauri ndi Mudzimu. Tshipikwa ndi tshithihi tshine nda vha natsho tshine nda tama u tshi swikelela ndi tsha uri zwi konadzee ndi ḓi wane ndo sikela vhathu vha no swika vhararu mishumo ndi vhe na vhashumisani vhararu nṋe ndi vhe wa vhuṋa ri thusane u phusha ikonomi ya ḽino shango ri songo sedza kha muvhuso fhedzi tshipikwa ndi tshetsho tsho uri ndi ḓi wane ndo swikelela vhathu vhararu mishumo. Kha ṅwaha wa 2026 zwine ra nga kona u zwi swikelela kana ra tama u ḓiwana ro zwi swikelela ndi u createla vhaswa mishumo na u gudisa vhaswa mishumo uri vha ḓiimise nga vhoṱhe Afrika Tshipembe ḽoṱhe nga vhuphara. Ndaa. Khezwo ri na vho vhaeni vhane vha ḓo ri thusa u ṱhaṱhuvha fhungo ḽa madekwana ṋamusi hune vho nengeo hayani vha ḓo pfa zwinzhi nga maga ane vha tea u a tevhedzela arali vha tshi khou ṱoḓa u swikelela zwithu zwa nṱha kha uno ṅwaha muswa. Zwa zwino ri ṱanganedza Vho Richard Rambau vhane vha vha muṱuṱuwedzi wa vhathu vhoṱhe nga u fhambana u bva kha tshiimiswa tsha Change My Life Institute khathihi na vha na muṱuṱuwedzi wa vhaswa nga maanḓa maanḓa vhana vha tshikolo. Ndi Murendeni Ndanduleni ane ri mu ḓivha vhukuma nga ḽa Musanda u bva kha tshiimiswa tsha Musanda Foundation. Vhaeni vhanga ndi madekwana na ṅwaha muswa wavhuḓi. Kha ndi thome kha vhone Vho Rambau, ndi khou tama u ḓivha uri um ezwi zwa u ḓivhetshela zwipikwa musi ṅwaha wo rali wo thoma um Zwi na mushumo na zwi a thusana? Ndi madekwana avhuḓi Vho Maṱhoḓe na vhalavhelesi vhoṱhe vha zwa maramani. Ndi khou livhuwa nga maanḓa uri ri ḓi wane ro dzula kha heinoni kha heḽinoni dzulo uri ri ḓo thusa vhone vhalavhelesi kha zwithu zwa ndemesa nga maanḓa zwine vhathu vha tea u zwi ṱhogomela kha hounoni ṅwaha wene we ra dzhena khawo wa 2026. Musi ri tshi khou lavhelesa mafhungo a u ḓivhetshela zwi Zwipikwa zwine muthu a tea u zwi swikelela hezwinoni ṅwaha wo thoma ndi zwithu zwa ndemesa nga maanḓa ngauri zwi sumba u ḓivha na zwa uri hu na zwine muthu a ṱoḓa kha vhutshilo ngauri vhutshilo a ri sokou tou tshila ri khou sokou dovholola tshithu tshiṅwe na tshiṅwe ri sa pfesesi uri ndi zwifhio zwine ra tama u zwi swikelela. So nga u tou pfufhifhadza ndi zwa ndeme uri muthu a vhe na zwipikwa kana zwine ra zwi vhidza uri dzi New Year resolutions musi ṅwaha wo thoma nga u tou rali. Musanda, kha ri ḓo tou sedza nga maanḓa maanḓa kha vhana vha tshikolo vhaswa. Ṅwaha wo thoma Nga u tou rali, hu na zwithu-vho zwine ṅwana a nga ḓivhetshela zwone na zwipikwa zwawe tshikoloni zwine a tama u zwi swikelela. Ndi zwa ndeme u swika gai zwenezwo? Tsha u thoma, na riṋe ri khou ri ṅwaha muswa wavhuḓi wa gidimbili fumbili rathi. Zwine wa nga zwi amba ndi zwa uri zwi tshi ḓa kha mafhungo a u ḓivhetshela zwipikwa, ndi zwa ndeme na kha vhana vha tshikolo uri ṅwaha u tshi khou thoma, ṅwana wa tshikolo a swike na hune a ḓivhudza uri ndi mini zwine a khou ṱoḓa u zwi swikelela. Vhunzhi ha tshifhinga ndi dzulela u vhudza vhana vha tshikolo uri ṅwana a kone u shuma zwavhuḓi tshikoloni zwi thoma ṅwaha u tshi thoma. Zwino vha ya tea u ḓilugisela zwino vha tshi khou thoma uri kha hedzi dzi subject dzine nda khou ḓo ita dzone kana dzi thero dzine nda khou ḓo ita dzone zwine nda khou ḓo swikelela zwine nda khou ṱoḓa u swikelela zwone kha hoyu ṅwaha ndi hezwi zwo imaho ngauri. Vha dovha vha ḓivhetshela uri ndi ḓo zwi kona ngauri nda kona u dzhia maga o imaho ngauri. Arali ṅwana wa tshikolo a ḓivhudza uri ṅwaha u tshi tou thoma ndi ḓo vha ndi khou maker sure uri ndi vhe ndi khou vhala vhege iṅwe na iṅwe. A hu no pfi ṅwana wa tshikolo a nga swika na hune a pfi o swika na hune a si shume zwavhuḓi ṅwaha u tshi fhela. Vho ramba muṅwe nga ḓi ri, Ha, nṋe, nṋe zwi khou ḓi ntshimbilela, ndi khou ḓi kona u bveledza vho zwine nda nga vha ndi khou bveledza zwone vhutshiloni naho ndi songo thoma nda tou ṅwala fhasi uri ha ndi uri nga tshino tshifhinga kana ṋaṅwaha ndi zwikene na zwikene zwine nda khou ṱoḓa u zwi swikelela. Vha ri mini nga heḽo fhungo? Musi muthu a dzhia lwendo a si ḓivhe na zwa uri ndi tshini tshine tsha ḓo ita uri a swike hune a khou ṱoḓa u swika hone ngauri hana zwe a ṅwala fhasi, hoyu muthu a nga swika kana a si swike. Zwino zwa ndemesa nga maanḓa muhashi ndi zwa uri musi ndi tshi khou thoma holunoni lwendo kha hoyunoni ṅwaha nda sa ṅwala fhasi zwine nda khou ṱoḓa u zwi swikelela, zwi amba uri a thi nga koni u mezhara uri progress yanga ndi ine nda khou ṱoḓa u swikelela yone mafheloni a ṅwaha naa. Zwino zwi khou ṱoḓa muthu a vhe na tshine a ṅwala fhasi, a dovhe a vhe na maga ane a ḓivha uri ndi tea u a dzhia uri ndi swikelele fhethu hune nda khou tea u swikelela hone. A zwi gumi kha u ḓivha uri ndi khou tea u bva kha point heinoni u swika kha heyi ndi sa ḓivhi uri ndi tshimbila hani ngauri musi nyimele dzi tshi ḓa vhukati a thi nga ḓivhi na zwa uri ndi tea u diḽana nadzo nga nḓila ḓe. Zwino muthu a khou nyanga u bveledza zwithu kha vhe na pulane, kha vhe na zwine a ṅwala fhasi a dovhe a ḓivhe na zwa uri uri heyi pulane yanga i bvelele ndi zwifhio zwithu zwine nda khou tea u zwi ṱhogomela ngauri zwa sa ralo ri nga swika kana ra si swike. Musanda, muswa, mutshudeni, mugudiswa a nga ḓi ri ha u tonga haya mafhungo noni o pfhi u ṅwala zwipikwa zwine muthu a khou ṱoḓa u zwi swikelela ndi zwa vhathu vhahulwane vhane vha nga vha vha tshi shuma, vhathu vho no nga vho Rambau. Nṋe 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 sa muswa sa, sa mugudiswa a hu tou vha vhona zwinzhi zwine nda nga ri ndi khou tama u zwi swikelela. Ni ri mini ngaḽo? Hezwi vha tshi ṅwala tshithu fhasi vha muswa kana vha muthu muhulwane vha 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 khou tshi ṅwala mbiluni. Tshithu tsho ṅwaliwaho fhasi a zwi ngo leluwa uri tshi phumulee. Tshithu tsho ṅwaliwaho fhasi, u tshi tshi ṅwala fhasi u vha u tshi khou tshi ṅwala na muhumbuloni wau uri hezwi zwine nda khou zwi ṅwala nda zwi vhea hafha kha luvhondo kana nda zwi vhea kha dayari yanga kana nda zwi vhea kha khomphyutha yanga, ndi zwithu zwine zwa khou tea u nkhumbudza ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hanga uri uri ndi kone u swikelela zwipikwa zwanga zwa ṅwaha. Arali ndo ṅwala, zwi vha zwi khwine u fhirisa muthu ane a vha khou sokou tshila vhutshilo a sa ḓivhi uri u khou ya ngafhi. Muthu o ṅwalaho fhasi ndi muthu ane a ḓivha uri u khou ya ngafhi, nga tshifhinga-ḓe nahone u ḓo isa hani. A sa ṅwali, u fhedzisela na musi ha sokou ḓa dzikhonani zwino ndi u sokou takuwa ra vha ro ya, muthu a vha si tsha ḓivha uri u khou ya ngafhi. But fhedzi zwithu zwo ṅwaliwaho fhasi zwi a kona u ni vhudza uri nga tshifhinga-ḓe ndi khou tea u vha ndi ngafhi, ndi tshi khou ita mini. Vho ramba muṅwe anga ri ha nṋe mahoḽa nda ndo ṅwala uri ndi ḓo swikelela zwigede na zwigede a thi a thi a zwo ngo shuma hezwo zwithu. Tshine tshine tsha dinesa nga maanḓa Vho Maṱhoḓeni ndi tsha uri a zwi gumi kha u ṅwala fhedzi. U ṅwala zwi vha zwi khou tou sumbedza uri ni a ḓivha hune na khou ṱoḓa u ya hone. Mara musi no ṅwala bono ḽaṋu, dovhani ni ḓivhe na zwa uri uri ndi ḽi swikelele ndi ndi tea u ita mini. So ndi dzulela u amba mafhungo a uri ṅwaha hoyu u ḓo fana na wo fhiraho arali na dovholola u ita zwe na zwi ita ṅwaha wo fhiraho. So a huna tshine tsha ḓo shanduka ende fhungo ḽa ndeme ḽine nda nga takalela futhi ri tshi dovha ra ḽi sedza ndi zwa uri ṅwaha a u shandukisi tshithu hu shanduka muthu. Zwino arali ṅwaha ro u thoma vha wana uri vhone a vha thu shandukisa kuhumbulele kwavho ku kha ḓi vha ko kuḽa kwa ṅwaha wo fhelaho, kuitele kwavho kwa zwithu ku kha ḓi vha ko kuḽa kwa ṅwaha wo fhelaho, dzenedzi dzi results dzine vha khou dzi vhona zwino vha ḓo dovha habe vha ḓisa dzenedzi dzi results musi ṅwaha u tshi yo fhela. Zwino kharali ri khou ṱoḓa u shandukisa kutshilele kwa vhoriṋe, ri na vhuṱanzi na zwa uri mafhedziseloni nyimele dza vhoriṋe dzi ḓo ya dza shanduka. Zwino arali muthu o ri, Ndo dzhia heinoni tsheo ngauri ndi khou vhona uri ndi ya ndemesa nga maanḓa kha vhutshilo hanga, i tea u vha i tsheo ine muthu a vha na vhuṱanzi na zwa uri nda i tevhelela ndi ḓo swika hune a thi ngo swika ṅwaha wo fhelaho. Aiwa, kha vha ḽi fare ngo ralo vhaeni vhanga. Um, iṱeli Vhavenḓa vha tshi ri u ḓivha makhulu ndi u vhudzwa zwinzhi ri tshi vhuya maragani, vha songo ṱutshela kule, ri khou vhuya zwenezwino. Ri khou livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Zwa zwino ri khou bvela phanḓa na fhungo ḽa madekwana ṋamusi, hune zwa zwino ri khou lavhelesa ndeme ya u ḓivhetshela zwipikwa zwine iwe muṋe wa tama u zwi swikelela. Musanda, ndi khou tama u ḓivha um, kha, kha, kha inwi eh, uri um, muswa ane ṱhamusi mahoḽa a zwo ngo tshimbila zwavhuḓi um, u thomisa hani musi zwithu zwi songo tshimbila zwavhuḓi um, u ḓivhetshela zwipikwa zwa ṅwaha muswa uri musi ṅwaha u tshi khou thoma ngo rali naho zwithu zwanga zwi songo tshimbila mahoḽa ndi itisa hani ndi isa hani phanḓa na ṅwaha? Vhunzhi ha vhathu vha na thaidzo ya uri vha ya vhea zwipikwa, zwipikwa zwi si na nyito a zwi yi fhethu. Tsha ndeme ndi tsha uri arali muthu a vhea zwipikwa kana a zwi ṅwala fhasi, kha zwi tshimbile na nyito, ngori zwa sa tshimbila na nyito, ri ḓo dovha ra humela he ra vha ri hone nga ṅwaha wa 2025. Zwino ḽa ndeme ndi ḽa uri hezwi arali hu na zwipikwa kha vhaswa vhoṱhe na kha vhathu vhahulwane, fhungo ḽa ndeme ndi ḽa uri zwipikwa kha zwi tshimbilelane na nyito. Arali vho ḓivhudza uri vha khou ṱoḓa uri vha thome vhubindudzi hoyu ṅwaha, Zwi vha zwi tshi amba uri na nyito dzavho na kutshimbilele kavho na kuambele kavho ku khou tea u vha ka muthu a no khou ṱoḓa u vha ramabindu. Ku khou tea u vha kwa muthu ane o ḓivhudza uri na musi arali ha pfi masheleni a khou swika, o dovha a ḓiṅwalela na uri masheleni a tshi swika ha nga mu shandukisi a dovha a humela he a vha a hone. Zwino ḽa ndeme ndi ḽa uri Zwi tshi ṅwaliwa fhasi hu tshi vha na zwipikwa, zwipikwa kha zwi tshimbile na nyito. Vho Rambau, huṅwe wa wana muthu zwe nda vha ndo ṅwala zwone zwi songo zwi songo kona u bvelela. Ndi khou tama u ḓivha uri henefho ndi zwi bvisa hani, ndi magumo azwo kana ndi a dovholola fhasi? Ndi nga si tou ri muthu a nga ri ndi magumo ni. Ngauri tenda muthu a tshi kha ḓi tshila hu kha ḓi vha na tshiṅwe tshikhala tsha Kana ndi a lingedza zwiṅwe zwiswa na ngauri zwiḽa zwe nda vha ndo zwi ṅwala fhasi a zwo ngo tsha tshimbila, a zwo ngo tsha swikelelea. Tsho tou thoma thoma nga maanḓa kha ri sedze uri ndi ngani zwithu zwi songo tshimbila. Ngauri ri arali ra ṱoḓa u shandukisa miḽoro ya vhoriṋe ngauri ya ṅwaha wo fhelaho a yo ngo tshimbila, na yeneyi i nga kha ḓi itea ya si tshimbile u swikela ri tshi pfesesa na zwa uri ndi tshini tsho itaho uri miḽoro ye nda vha ndi nayo ṅwaha wo fhelaho i si tshimbile. Hu na zwithu zwine ra nga zwi vhea nṱha ṱafula zwino, kha vha ri break zwiraru zwa hone kana ri ambe nga zwiraru zwa hone. Tsha u thoma ndi u vha na muḽoro u si vhe na u vha na maanḓa a u nga shuma. U tou zwi vhea zwavhuḓi kha ri tou ri u bvafha ngauri a huna na muḽoro na muthihi une wa ḓo ḓibveledza, muḽoro u bveledziwa nga muṋe wawo. Zwi amba na zwa uri musi ndi na muḽoro, tsha u thoma kha ndi litshe vhubva ndi tende u takuwa nda shuma. Habe u shuma a zwi ḓifhi, fhedziha arali u na muḽoro une wa u funa iwe muṋe, U tea u zwi ita naho zwi tshi vhavha. So u bvafha ndi tshiṅwe tsha zwithu zwine tsha zwa ita uri vhathu vha si kone u bveledza miḽoro yavho. Tsha vhuvhili ndi fhethu hune vha tshila hone. Arali vha tshi khou tshila na vhathu vho netaho kha vhutshilo, vhene a vha tshe na fulufhelo ḽa u nga ya phanḓa kha vhutshilo, vhone vha vha vhathu vhene vha dzula vha tshi amba navho ḓuvha na ḓuvha vhenevho, havha vhathu vho nyamaho vha ḓo nyamisa na vhone. U neta havha vhathu zwi ḓo netisa na vhone. Ende u sa ya phanḓa havha vhathu zwi ḓo ita uri na vhone vha si ye phanḓa. Zwino ndi zwa ndeme uri ndi dovhe ndi shandukise fhethu hune nda khou tshila hone kharali ho, ho, ite, ho swikisa na zwa uri eh, ndi ḓiwane khamusi ndi songo bvelela eh, ndi songo bveledza miloro yanga. Tsha vhuraru, muthu kha sedze na zwa uri ndi zwifhio zwithu zwine a tea u vha zwone musi a khou ṱoḓa u swikelela miloro yawe ngauri hu na zwine nda vha zwone zwino zwine a zwi ntendeli uri ndi vhe zwine nda khou ṱoḓa u vha zwone. So hu khou tea u vha na u shanduka nga kha nṋe kana na u ḓilugisela arali zwi tshi ṱoḓa uri ndi ye ndi ndi wane dziṅwe dzi pfunzo dzine dza ḓo ndugisela uri ndi kone u vha zwine miḽoro yanga ya khou ṱoḓa zwone, ndi ye ndi zwi ite hezwo zwithu. A thi koni u vha ramabindu ane muhumbuloni wanga ndi dzula ndi tshi pfa unga zwithu a zwi konadzei. A thi koni u vha muthu o no bvelela kha vhutshilo kha ri ndi tshi dzula ndi tshi pfa unga u nga ri vho bvelelaho vhathu a vho ngo bvelela zwone, hu na zwithu zwine vha khou zwi shumisa zwi si zwone. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda tshi sasaladza a thi koni u vha tshone, so ndi tea u thoma nda ḓishandukisa nṋe muṋe. Musanda, um, hu nga vha hu na muṅwe ane a khou ri nṋe tshikoloni a zwo ngo ntshimbilela mahoḽa um, ndi thoma gai ndi itisa hani ndi a shandukisa na ṱhamusi eh, na mabuḓo thero dze nda vha ndi tshi khou ita dzone um, ndi itisa hani ḽo tou thoma ndi ḽa uri hezwi arali muthu a songo shuma zwavhuḓi ndi u humela murahu a swika hune a sedza uri uh, dzithero dze a si shume zwavhuḓi khadzo ndi dzifhio um, nahone hoyo muthu a dovha a vha na vhusedzulusi ha ngoho ha ene muṋe ha u sedzulusa uri idzo thero ndi thero dzine a pfa uri arali a humela khadzo u ḓo kona u dzi khwinisa na. Ngauri hu na tshiṅwe tshifhinga tshine ra tea u vhudzana ngoho. Hu na huṅwe hune muthu a vha a tshi zwi ḓivha zwa uri ene muṋe na musi a lingedza hani, heiḽa thero na musi a i dovholola a nga si kone na hune ha swika na hune ha nga vha na tshanduko. Zwine nṋe ḽa nga, nṋe nda nga amba ḽone ndi ḽa uri ḽa ndeme ndi ḽa uri muthu a thome a sedze, a sedze na nungo dzine a vha nadzo na vhuṱali hune a vha naho uri hu ya mu tendela uri a ise phanḓa na iyo thero na. Arali zwi sa konadzei, u ya ya kha vhaḓivhi hanefho tshikoloni a swike na hune vha, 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 vha mu thusa. Ḽiṅwe ḽa ndeme ndi ḽa uri hu na tshiṅwe tshifhinga tshine zwine zwa ita uri ri si swike hune ra shuma zwavhuḓi ndi zwithu zwinzhi zwo fhambananaho. Vhaṅwe a vha khou shuma zwavhuḓi nga mulandu wa dzikhonani, vhaṅwe a vha khou shuma zwavhuḓi ngauri a vha ngo ḓiimisela, vhaṅwe a vha khou shuma zwavhuḓi zwi tshi bva kha uri hu na thuso ine vha khou i ṱoḓa khamusi ya zwa muhumbulo ine, ine i, arali vha wana iyo thuso zwi a swika hune zwa sia na dzi, na dzi, na dzi, na dzi mvelelo dzavho dzi tshi vha dza khwine. Zwino vhathu kha vha sedze hezwo zwithu zwoṱhe vha swike hune vha dzula na vhathu vhane vha nga, vha nga kona u vha thusa. But tshiṅwe tshithu tsha ndeme ndi tsha uri, uri kha muthu, kha musi muthu ha ngo shuma zwavhuḓi zwa zwino, a zwi vhi zwi tshi amba uri vhumatshelo hawe a vhu nga, a vhu nga vhi ha khwine. Nṋe ndo swika he nda si shume zwavhuḓi kha murole wa vhufumi na vhuthihi, but thi ngo thi ngo swika he nda pfa uri u feila murole wa vhufumi na vhuthihi ndi vhufhelo ha ḽifhasi. A thi ngo swika he nda he nda ḓivhulaya, a thi ngo swika he nda dzhia vhutshilo hanga. Ṋamusi vhathu a vha tendi no tenda ndi tshi vha vhudza uri ndo vhuya nda feila. Uri muthu o vhuya a baleliwa a zwi ambi uri matshelo a nga yi fhethu. Uri muthu o vhuya a kundeliwa a zwi ambi uri matshelo a nga yi fhethu. Uri muthu o vhuya a ita tshithu tsho khakheaho a zwi ambi uri matshelo u ḓo dzula a khou ita zwo khakheaho. Tsha ndeme ndi u takuwa muthu a ḓifhufhura. Kha vha ri thome ri ye u rengisa, ri ḓo vhuya ri tshi bvela phanḓa zwenezwino. Kha vha dzule ngo ralo. Zwa zwino ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Ndi a kholwa u bva tshe ra thoma hu na zwivhili na zwiraru zwine vha khou doba. Ṱhamusi ndi mbo ḓi ḓa kha Musanda. Musanda, zwenezwinoi mvelelo dza maṱiriki vhaḽa vho ṅwalaho maṱiriki dzi khou ḓo bva. Ndi khou tama u ḓivha kha uri vha ri mini khavho. Huṅwe wa wana hu tshi vha na mutsiko wo no bva kha vhabebi, wa wana vhana vha si tsha ḓivha uri vha fanela u tou itisa hani musi mvelele dzenedzi dzi khou bva. Vha ri mini ṱhamusi nga u pfufhifhadza? Ḽa u thoma, ndi ḓo thoma no amba na, na vhabebi uri vhabebi kha vha zwi ḓivhe uri vha na vhuḓifhinduleli ha u kuvhatedza vhana vhavho na musi zwithu zwi tshi khou lemela. Vha na vhuḓifhinduleli ha uri vhana vhavho vha pfe vho tsireledzea vha miḓini yavho. Vha na vhuḓifhinduleli ha uri havha vhana vha songo swika hune vha vhona u nga ri arali vha songo shuma zwavhuḓi ndi vhufhelo ha ḽifhasi. Kha vhana vha tshikolo, U sa shuma zwavhuḓi a zwi vhi zwi tshi amba uri muthu a nga bveleli. A zwi vhi zwi tshi amba uri muthu u tea u swika na hune a swika hune a dzhia vhutshilo hawe. A zwi swiki hune zwa vha zwi tshi amba uri a ni nga ḓo vha muthu wa khwine vhutshiloni haṋu. Ndo zwi amba a si kale uri na nṋe hu na tshifhinga tshe nda si shume zwavhuḓi. Zwino ri khou ṱoḓa uri kha vheiwe sa vhana vhashu, na musi na sa shuma zwavhuḓi, ni ḓiṱhogomele. Vhane vha ḓo shuma zwavhuḓi ni tshi khou ya dziyunivesithi na fhethu hunzhi ho fhambananaho, ni songo shandukisa nḓila ye na vha ni khou tshilisa ngayo ni na vhabebi vhaṋu. Muthu ndi a ḓifara vhukati ha vhathu, muthu ndi a ḓiṱhogomela vhukati ha vhathu, muthu ndi a vhonala uri ndi muthu o alusiwaho nga vhabebi na vharangaphanḓa vhane vho nṱhogomela vha ngudisa vhutshilo ha vhukuma. Vho Rambau, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri khezwi ro thoma ṅwaha muswa, Ndi zwi thomisa hani kana ndi zwithu zwine nangwe ndi songo zwi thoma mathomoni fhedzi zwi tshi ḓa vhukati ndi a ḓi dzhena gereni nda ḓi ḓa na zwipikwa zwanga kana zwenezwi ṅwaha u khou thoma ngo rali ndi hone hune nda khou funa u namba nda takutshedza hone? Kha vha thome zwino. Ende u thoma zwino zwi khou tou ṱoḓa uri vha ḓi ṋee tshikhala tsha u sedzulusisa vhutshilo havho vhone vhaṋe. Vho Maṱhoḓe, muthu ha bveleli kha vhutshilo nga mistake. Muthu ha swikeleli tshithu nga mistake. Ndi tshithu tshithihi tshine vha nga tshi swikelela nga mistake, ndi u dzhena dzhele. Musi kharali vha si na ndavha na vhutshilo havho vhone vhaṋe, vha sa pulani vhutshilo havho, vha sa tshili vhutshilo vhune vha tea u vhu tshila, hone ho tea ho pulaniwa, ndi hone hune vha nga ḓiwana vha hone, vha ḓo fhedzisela vho fariwa. Zwino mara vha pulana vhutshilo havho, hu na nyimele nnzhi dzine naho dzi tshi ḓa a dzi nga vha wisi. So kharali vha si khou thoma zwino, vha ḓiwana vha tshi khou thoma zwezwi ṅwaha u tshi khou ya phanḓa, A zwi ambi na zwa uri a vho ngo thoma. Tsha ndemesa nga maanḓa ndi uri vho thoma. Kha ri hu na zwithu zwine ra tea u ṱuṱuwedzana zwone kana ra zwi celebrater, ndi u thoma ha muthu. Vhathu vhanzhi vha vha khou nyaga na u humela zwikoloni u bva ṅwaha wo fhelaho muthu a khou sokou ri ndi ḓo humela tshikoloni, ndi ḓo humela tshikoloni, na ṋamusi u kha ḓi amba uri ṅwaha u ḓaho, ṅwaha u ḓaho. Zwino ndi khou dovholola fhungo ḽa uri arali vha sa sedzulusa zwo vha itisaho uri vha si ite zwe vha vha khou ḓo zwi ita ṅwaha wo fhelaho, vha ḓo dovholola zwenezwi zwithihi ende zwi ḓo ḓisa dzenedzi dzi dzi results dzo no fana. Muthu kha sedze hune a khou ya hone a vhe na vhuṱanzi na zwa uri tsha ndeme ndi tsha uri ndo thoma. Musi ndo thoma ndi ṱoḓa maanḓa a u ya phanḓa. Ndi ḓo i vhusa na kha vhone vho rambaho heyi mbudziso ine nda khou ṱoḓa u i vhusa Musanda. Musanda, fhethu hune nda tshila hone sa muthu, sa muswa, sa mutshudeni, sa mugudiswa na vhathu vhane nda vha nda tshila navho, hu shela mulenzhe zwingafhani kha uri zwipikwa zwanga zwi kone u bvelela kana zwi songo bvelela? Ndi dzula ndi tshi khou vhudza vhana vha tshikolo uri arali na nga ri no wana tshikhala tsha uri ni ṱuwe ni yo dzhena yunivesithi, ni tshi swika yunivesithi na swika na farana na dzikhonani dzine dza dzula dzi zwiṱaraṱani hune ha vha hu tshi khou nwiwa mahalwa na zwithu zwinzhi zwo fhambananaho, zwi ḓivheni uri mahalwa na dzibugu na u tshimbila vhusiku muthu a maḓikiṱani, maḓikiṱa a sa fheli, ḓikiṱa a ḽi phasisi muthu bugu. Zwino ndi zwa ndeme uri vhathu vha zwi ḓivhe uri dzikhonani na hune na tshimbila hone zwi a shela mulenzhe uri ni vhe muthu wa khwine. Vho Rambau, heyo mbudziso ndi khou i vhudzisa na kha vhone. Fhethu hune nda tshila hone na vhathu vhane nda tshila navho vha shela mulenzhe kana hu shela mulenzhe zwingafhani kha uri zwipikwa zwanga zwi bvelele kana zwi songo bvelela? Hu na fhungo ḽine nga luisimani vha to ḽi amba zwavhuḓi vha ri show me your friends I will tell you your future. Zwi amba hu na zwa uri uri nṋe ndi bvelela u guma gai kha vhutshilo zwi ya kha uri ndi khou tshila na vhathu ḓe. Sa zwe nda zwi amba murahu nyana uri a vha tshili na vhathu vho netaho vhone vha lavhelela u vha na maanḓa. A vha tshili na vhathu vhene vha khou pfa uri vhutshiloni a hu tshena u ya phanḓa vhone vha lavhelela u ya phanḓa. Ngauri zwine zwa ḓo itea muhashi ndi zwa uri havha muthu hezwi vha khou tshimbila na vhathu havhaḽa vhathu vha ita zwithu zwivhili. Ndi ri it's either vha ḓo vha isa phanḓa kana vha ḓo vha humisela murahu. Zwi amba na zwa uri musi muthu a na muhumbulo u no khou ya murahu, ene muṋe a nga si kone u vha thudzela phanḓa. Zwine a nga ita fhedzi ndi u vha humisela murahu. Fhedzi kharali vha tshi khou tshila na vhathu vhane vha na vhuṱanzi na zwa uri vho no bvelela kana hu na zwine vha khou zwi phusha kha vhutshilo zwine zwa khou ḓo vha isa huṅwe fhethu, vha ḓiwana vha kha vha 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 kha hafho kha uvho vhupo hune ha vha hu na havho vhathu, zwi a vha thusa na vhone na zwa uri vha wane ṱhuṱhuwedzo ya uri arali khonani yanga a khou kona u zwi ita na nṋe ndi nga zwi ita. Arali hu na bindu ḽine nda khou ḽi thoma ḽine nda khou vhona unga ḽa ḽi nga si shume mara ḽa khonani yanga ḽi khou tshimbila zwi amba uri na ḽanga ḽi nga tshimbila. Vhathu vhane vha tshila navho vha ita uri vha vhone zwithu zwi tshi konadzea kana zwi sa konadzei. So kha vha nange vhathu vhane vha tshila navho nga vhuṱali. Sekende dza furaru musanda zwaṋu ndi zwifhio zwipikwa zwa ṋaṅwaha? Hei zwanga zwipikwa zwa zwa hoyu ṅwaha vho Maṱhoḓe ndi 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 ḽa ndeme ndi ndi khou ṱoḓa u vhona Musanda Foundation i tshi khou ya mashangoni a Afrika not Afrika fhedzi ri tshi khou ya na kha shango ḽoṱhe ngo to angaredza ri tshi khou amba na vhaswa shango ḽoṱhe but ḽa ndeme a hu no pfhi ri nga zwi kona arali muthu a sa dzhii ḽiga nṋe ndi khou ri na kha vhone vho netaho vho lemelwaho vhane vha pfa ungari a zwi tsha tshimbila kha vha dzhie ḽiga na musi vha tshi pfa ungari sa tshiṅwe tshifhinga no vusa ṱhoho a zwi ngo leluwa kha vha dzhie ḽiga na musi vha tshi pfa vho lemeliwa Kha vha dzhie vho ḽiga. kwashekana kha vha dzhie ḽiga na musi vha tshi vhona ungari zwavho a zwi fani na zwa vhaṅwe nahone a zwi ngi zwa vhaṅwe kha vha dzhie ḽiga na musi mutakalo u sa khou tenda kha vha takuwe vha ime Vha dzhie ḽiga, vha dzhie ḽiga Vho Rambau, nga tou vha na sekende dza fumi fhedzi, zwipikwa vho zwavho vho zwine vha nga ri vhudza vho zwone ndi zwifhio? Ndi khou ṱoḓa u vhona Change My Life i tshi khou swikelela vhathu vhanzhisa. Ri na target ya uri ri khou ṱoḓa u achiever kana u swikelela vhathu vha more than 5000 musi ri khou tshimbila ri tshi khou ṱuṱuwedza vhathu, ri khou funḓedza vhathu nga ha kutshilele na kha dzikhamphani dzine ra tshimbila khadzo uri vhathu kha vha vhone tshedza tsha uri hu na zwine zwa konadzea kha vhutshilo ende ro tenda uri ri ḓo dzhia ḽiga na vhone. Aiwa, ndo livhuwa vhukuma uri Richard Rambau na Musanda ndo livhuwa ḓuvha madekwana avhuḓi. Ri khunyeledza nga u rali mbekanyamushumo yashu ya u thoma ya ṅwaha muhumbulo muhulwane hu vha ṱuṱuwedza na u vha maanḓafhadza nga nyeletshedzo zwino ṅwaha u tshi kha ḓi tou vha muṋumuṋu. Nga vha zwi ḓivhe uri na vhone vha muthu wa ndeme fhano shangoni nahone a vho ngo tou fhelekedza vhaṅwe na yavho miloro i ḓo wedza ḽiṅwe ḓuvha. Ri vhina nga u rali mbekanyamushumo ya madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi mathina ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽashu ḽa SABC mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Zwidodombedzwa zwashu nga vhuḓalo ngezwo henefho a ḓovha madekwana avhuḓi na ṅwaha muswa wavhuḓi kha vhone. Yowa.